Mipi a dawtmi salpa i fanu fapa le hna tuzing kan Pathian bia kha i rual hna usih. Ulcan chung a si bantukin nikhat hnu nikhat ni ni zarh ning ah a vei nganak tiang Christian innak kong kan ruah hna. Cun Pathian nih zeitindah hi vawlei cungah kan nun lio ah nun a kan duh timi zong khi hi ulcan chungah kan relmi Baibal kha an si hna. Hin pakhat hnu pakhat nih hin a minung bik lei in nizarh a simi ni nih na kan theihmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih amah pumpak thawhṭhan hlan a nun lio bak ah Lazaru timi pa kha thihnak in a thawhṭhannak a thawhter ṭhannak kong kan theih hna. Bawipa Jesuh cu a chim ning tein a tuahmi Pathian hi vawlei cungah khamh awkah vancung ram in a rung ṭum kan ti tikah minung za le za Pathian za le za a sinak kha kan Cathiang nih a kan cawnpiak hna. Nin vawlei minung pakhat za ah za a si ning bantukin nin Lazaru te chungkhar le kan Bawipa Jesuh i thil um um ning te kan zoh tikah zeidah kan hmuh? Lazaru te chungkhar he aa dawt ngaimi cun Lazaru a thi tikah a farle hna nih na hawipa na dawtmi pa a thi an timi te hna Bawipa Jesuh zong nih pumpak bak in a va kal hnawhnak te hna cun nihin a thi ti lio ah a rami Judea an pawngkam cun sang le veng rualchan cingla khua le rammi hna hnemh awkah a rami hna lakah Jesuh a va kalnak. Cu belte cu nih nindi nu lawng ah a kal timi kha Baibal ah thusan ngai in kan theih. Rang deuh tein va kal sehlaw hei ti hna khi chungkhar mi pawl nih aa tu tiang a rau ngai e ti hna khi kan chim tawnmi a si tawnmi kan pawngkam ah kan minung caan ah kan duh tawnmi khi hna pawl zong kha nihin ruah khawh a si. Tadin a nga le cangka a kal lo khi. Cun va kal ai ti voi tikah zultu pawl nih dokhamnak lungchet Ebenezer ko kha cuka lei cu maw kalnak tim timi biafang kha an duhpiak lonak kha. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih a ni le caan amah caah hi khamhnak rian a rak ṭuannak zongah hi zawn ah ni hnih hnu ah a kal ṭhan timi kan vun hmuh tikah ral na nei timi kha biapi ah chia ti lo. Cuka zawn te zeidah kan hmuh? Bawipa lianngan sunparnak langhter awk timi biafang kha kan hmuh. Lazaruh a thimi zong Bawipa lianngan sunparnak langhter awkah tiah min Baibal nih a chim. Lazaruh kan van ti tikah a farle pahnih te he amah an ṭah. Nan hmu khawh, nu le pa um lo. Ngakṭah khuasak nun. Ngakṭah nun si. Khi lio caan te ah Lazaruh an ṭap ah a thi cu a fak tuk, vawlei a dongh, an lungkuai. Cu vial lakah ni hnih Bawipa Jesuh caan a lak, phan ti lo. Cu vial karlak ah zeidah an dong hnga? Bawipa Jesuh va phanh tikah rian a ṭuan ning khi khi karlak ah teh zeidah na hmuh? Nangmah le Pathian sining ah thla kan cam tawnmi maw atu bak Bawipa kan herh ka pek tuah. Nidang cu ka duh ti lo. Nihin hrimhrim, atu hrimhrim, zipaw kan ti tawnmi ah khan nihin Baibal nih Bawipa ni hnih can a lak. Naucak. Cu belte cu Martha lei le Mary chungkhar lei nih an zei ti lo. Mah khikhi kanmah cawnpiaknak lak awk thawngṭha cu si. Bawipa nih a ni a caan amah aa remnak caan a lak. Kannih nih mah caan bak ah tiah vawlei mi thinlung kan si ruangah thintawi kan lungsau kho tawn lo. Hika zawn te ah Martha, Mary hna i Bawipa an hngak ding khi ruat usih. A va phan tikah kan lungrawk cang i atu man a ra i kir law a si tawnmi kha maw vawlei a si tawnmi kha zeihmanh an ti lo. Punghman tein Martha kha a ra cang i zeitik a va chuak Mary tu cu inn ah tang ti si. Mileng hna ti. Hnem awkah a rami innpa changthlang khualipi i hawi le kawm hna a umpi hna. Martha tu cu a va chuak i Bawipa he ai va ton ti a si. Ngakṭah an si ko bu tein chungkhar ah sang le veng he luhmui i zei kan ti lai? An thil tuah ning te kha aa daw ngai ti ko seh. Cun Martha kha hlanlio Bawipa Jesuh a va leng lio ah Mary cu Pathian bia Bawipa kei hram ah ṭhui Pathian bia ngai ti si. Martha ka cu Bawipa caah a lut a chuak ei ei na tin kha tawlrel in a rian a tam ngai timi kha Baibal nih chim. Martha cu batazi pe a nei lo kha thlarau a nei lo kha ti zong kan ti sual khawh. Cu vialte cu nihin a kan Bawipa sinah a va kaltu, a va dawntu thil sining vial kha nihin Bawipa he bia an i ruahmi ah khan Martha a si ṭhan. Na zum maw te hna? Oh Bawipa, hmanung bik ni ah cun a tho ṭhan ko lai ka zum ko. Cu vialte cu Jesuh nih na zum ahcun zeipaoh atu hmanh a si khawh. Bawipa lianngan sunparnak na hmu lai. Na zum ahcun a von ti tikah a zumnak kong a phuannak vial kan zoh tikah Martha zong cu mah lio inn chungah lut a von chuak ti le rawl a ser bu khin Bawipa bia a ngai bu in rian a ṭuantu si ṭhan. Mah cu ruangah cun nihin a umtu ning, Bawipa a dawn ning le a zumnak khi aa phuan. Nin kannih zong Bawipa nih zeidah kan duh? Biakinn ah chun i tlak, aw, lo zong thei ti hlah, inn le lo thei ti hlah, ngakchia hna zong thei ti hlah. Biaknak lei i hrutpi kan ti lai ma? Khi pungsan te khan vawlei ah a um tawn. Pathian zumhnak ah Nin Martha sinin kan cawn khawhmi cu a ṭuan ko bu khin Bawipa bia thei a ngai. Mah Martha pungsan te khi nih hin a herh tuk. Pathian bia le hla zong theih pah, ngai pah. Hi tilei in lunghmu lei maw si lai, Pathian rian lei maw si lai, mah zong khi ṭuan pah. Nin vawlei Khrihfa kan nunning ah mah khikhi Bawipa nih a kan duh. Nihin Pathian rianṭuan kan ti tikah siangbawi sisters lawng khi si loin mipi bak khi Martha bantukin Bawipa rianṭuan, Bawipa lianngan sunparnak aa phuan ding ah an ṭapa Lazaruh cu a thi ko cang, a dong cang nain Jesuh sin pehtlaihnak a tuah khawhnak biatak tein nihnih hnu in Bawipa a ra i cu lianngan sunparnak cu an khua an rampi aa phonak aho ruang? Martha ruang a si. Nihin kan nih zong Khrihfabu pi caah ṭuanvo tampi ah chungkhar tel chih in, khua le ram tel chih in Khrihfabu zumtu kan sinak zongah Bawipa nih zeidah kan duh? Amah rianṭuan bu in kan khamhnak hmuh zong khi a kan timmi cu si. Korin cakuat ah zeidah kan rel? A kan dawt tuk caah kan caah a thi timi a langhter. Mah cu ruangah cun mah tuah kan dawtnak kim hngal bu in amah caah rian ṭha midang pawl caah i pekchan rian ṭha ṭuannak a kan forhfial. Marku chungah kan relmi cu zei? Tlangval pa a ra i Bawipa, maw Bawipa, zungzal nunnak co awkah zeidah ka tuah lai? A vun ti tikah Bawipa nih nawlbia khat an zul. Na Pathian kha na thinlung dihlak, na thazaang dihlak, na sining dihlak in dawt. Na innpa zong kha nangmah pum naa duat bantukin dawt. Tikhin nawlbia pahra kha a vun chim cawk. Mipa te nih cun Bawipa ka hmeka in pei ka zul cang cu ti a si. Mah lio ah khan Jesuh uktu ning kha zoh. Dawtnak he a vun zoh ti si. Ka hme ka in nawlbia ka zul cang, tling in ka zul cang. A vun ti lo bak ah Bawipa nih tabaw dawt. Cun zeidah um rih? Mana in a sang deuh na duh ahcun va kir law va zuar va pek misifak hlah mu va pek cu khawh cun rung kir law ka nu ka zul khika zawn te ah khan Khrihfa kan nun deuh ah nunning te kha a tling dih. Nai martyr ṭuanvo te kha nihin Bawipa Jesuh le khamnak kong a vun hal i phisinnak kong te ah phichuak le langhnak te kha fiangter lang te kha va kal law va zuar law va pek law va kir law ka hnu zul na sang deuh duh ahcun na tling deuh duh ahcun Oh, mirum pa si a ngah ti lo tiah Baibal nih cun a ti. Sihmanhsehlaw khamnak kong hi Baibal te ah khin kan vun hmuh. Mah te khi kong mi na vun zoh tikah zeidah na hmuh? Va kal law va tuah. Ti khin si. Nihin inn le lo, sang le veng, mipi pawl he khuaram ah kan nun bu, kan ṭuan bu, inn le lo rian, zung rian kan ṭuan bu te khin punghman te nifa te kan ṭuanmi kong ah khin dingfel tein vawlei ah ceunak vawlei hi a mui a ti cu aw Baibal nih sualnak khuamui a ti. Hika ah hin ka ceunak nan si lai ti khi rian a kan khin. Mah cu ruangah cun hi Baibal he pehzulh in Thessalonia mi kong khi Mithiang Paul nih a rak phuan tikah zeitin a phuan? Nifate nan ṭuanmi te kha Khrihfa nan sin nan ṭuanmi nifate nan rian te kha dai tein nan ṭuan i nan paw nan i cawm i nan nung ko ee. A zum lomi hna hmaizah khan nan nan tong lai i nan herhbaunak ah khan ahohmanh i rin nan nan hau lai lo tiah mithiang Paul nih cun thawngṭha a rak chimmi hna kha a si. Dai tein khuasak kha i tim u law nanmah nan rian te kha ṭuan u law inn le lo rian mu zung rian ti a chim. Nanmah tein nan paw i cawm u ti si. Nifa tein biakinn bia, nifa tein crusade ah si hlah. Nifa te a hermi ṭuanvo te ṭuan bu tein nan paw i cawm u. A zum lomi hna hmaizah nan tong lai. Makhikhi a rak cawnpiak hna mi cu si. Hnu ah cun khitin an nun bak, an nun bak Thessalonia mi nih. Hnu ah cun zeitin, zeitin phi chuak. Mithiang Paul nih a thangṭhat hna. Mah ti nan nunnak kong hi mi vialte nih an thei dih cang ei. Nan thawngṭha, nan thawngṭha, nan nunning nih a phuanmi thawngṭha khuazak kip ah a cul dih cang ei, a ti hna. Ka von rel lai. Thessaloni cakuat kuat khatnak a si. A ngan pakhat ti ko a si. Cucaah Masidonia le Kri ram i a ummi Khrihfa hna caah nannih cu nannih cu zohchunh awk nan si. Zeicahtiah nanmah sinin a chuakmi thawngpang an ṭhu, an dir, an chim, an rel, an i dawt, kuttlaih in dawtnak he an i bawm, rian an ṭuanṭi. Hi phun khi si. Nannih sinin a chuakmi thawngpang khi Baibal chung si lo maw? Thawngpang ṭha si cu. Thawngpang Bawipa kong kha Masidonia le Greek ram leng ah a phan i Pathian nan zumhnak thawng nih khan khuazakip a cul. Nihin sakta hi sakta za khuapi hauseng sutkhua Zangkong, Hakha, Lairam, Kawlram mah khua khat tein kan nun ning, Bible kan nunpi ning, kan zumhnak tein kan khuasak khi rian a ṭuan. Mithiang Paul nih cun nan thawngṭha ti si. Nan umtu ning thawngṭha khi mi sinah gospel ah ai cang a ti duhnak si. Nihin thawngṭha kan phuan tikah hi hna pawl hi hnu ah kan chiah. Mithiang Paul hna nih cun Jesuh thawngṭha an phuan. Hi khualram ah thawngṭha an hmuhmi khi khika lei ah an chim. Khika lei an hmuhmi khi khi talei ah cuka cun mah cu pe an nunning si cu an ti piak. Thawhlawm khawmnak kha Jerusalem ah misifak an tam ngai lio ah pam a tlung lio ah Mithiang Paul hi Jentail ram ama mission ram ah he tiah a hlu a khan hna. A hlu a khan lio ah Macedonia mi cu an pam tuk. An sifak. Jerusalem ah bawmhnak kuat ding ah khin a tel chin hna lo. An pek kho lai lo tiah thli tein a chiah hna. Hnu ahcun Macedonia Khrihfa pawl nih an i theih. An i theih tikah zei an tuah? Mithiang pawl sinah nawlnak an tuah. Ai, kan sung tuk lai cu ti khan khin si. Zei ruangah dah na kan chiahtak? Kan pek ve ko lai timi lei ah khin Macedonia pawl nih mithiang pawl kha an nawl ṭhannak kong khi a hung i chim. Mithiang pawl lawng nih thei cu amah nih cazin tlaih cu mu. Amah nih a hruai cu. Mah cun thawngṭha a phuan tikah khi hna pawl khi Korin te hna ah bia chim tikah Zei kong ka chim? Macedonia mi kong khi chim hna. An sifak tuk pe lo ding ah ka ti nain kan sung tuk lai lo maw kan tel ve ko tiah an rak tong pannak kha mithiang pawl nih cuticun a phuan ṭhan. Cun ni chim duhmi cu Kannih kan chan zongah min nan ṭhu, nan dir, nan ṭuan ning, nan zum ning vial khi nan khuasak ning khi chungkhar ah ngakchia pawl, mino pawl nan thlacam ning kha nan zumhnak le thlacamnak na rami a thei a par kha khuachung ah duhsa tein khualeng ah Hnu ahcun nihin Thesalonika kong chim bantukin pinlei tiang hmanh a phan ee, a cul cang ee, a timi kha. Nihin vawlei kan nun lio ah kan Bawipa a kan duhmi cu si. A kan thlahnak cu mak khi si. Matthai kha kan rel tikah Kan Baibal Thiang Maithai kan rel tikah zeiti tlang cung aa sakmi biakinn kong a chim. Tlang cung aa sakmi khualipi ti si. Thup kho si lo a ti rih khi. Mah khi khi khualipi si lo. Zumtu pawl hna i aa phuang ning khi si. Nai kan chimmi Thessalonica mi bantuk, Macedonia mi bantuk, tlangcung sangmi inn, thup khawh a si lomi inn. Mah cawnpiak lio ah mah hi ceunak le cite a cawnpiaknak kong kha si cu. Cite nan si lai, ceunak nan si lai, vawlei caah tinak a cawnpiaknak kha si. Matthew Matthai nga a si. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah aa tlak mi khua cu zeihmanh nih a phenh kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khu bal lo. Mi vannak tu ah khan an chiah tawn i an inn cu a ummi vialte kha a ceu dih hna. Cu bantuk in nannih nan ceunak zong cu mi hmai ah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmu lai i vancung khua i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Nihin Bawipa nih vawlei ah nunnak caan a kan peknak a konglam a si. Mithiang Paul nih kan sualnak caah a kan duhtu a kan dawtu ruangah kan caah thi cang. Cucaah a nungmi vialte siseh, a thimi vialte siseh, Nun ah siseh, thi ah siseh, amah caah a si cang lai tinak zawn ah nihin hi vancung i a ummi nan Pa an thangṭhat lai. Zeiruangah? Thil ṭha nan tuah ruangah. Zeiruangah nangmah hei kan chim? Ni Thlarau Thiang pek an si lai kan ti tikah Thlarau Thiang pek hitin um men khi si lo. Bawipa caah ralkap Bawipa caah ralkap. Korintu cakuat ah sinah si deuh deuh vei a si. Timothy cakuat ah chim kha Khrih ralkap ṭha bantukin na nung lai ti si. Khrih ralkap ṭha cu vawlei he i sawhkal ding a si lo a ti rih. Cun ralkap a vun ti le cangka zei na theih? Ralkap cu sikan an neih, an phiat mipi caah nunnak an pek. Mithiang Paul zong nih Khrih peng le ram ah Khrih ralkap tiah a kan auh ve. Zeidah a tim? Vawleipi he i sawhkhal hlah u timi thlarau nun a kan cawnpiaknak zawn a si ṭhan. Nin cu thlarau nun cu ngakchia pawl nih ngakchia pawl pek an si lai kan vun ti tikah nin nu le pa vialte zong tharchuah ni si. Kan rak hmuhmi sacrament thiang kan timi tipilnak, Thlarau Thiang thazaang peknak, mah vial tharchuah ni si. Makhikhi a hmual ngeinak zeitin Mithiang Paul nih Timothy cawnpiaknak te ah khan Timothy te cu Ephesus khua ah ṭavuan a chiah. Amah nih ṭuanvo a pek. Ephesus khua cu mi lian, mi ngan, mi fimfim, tuicung zingciat khi pawl umnak khua a si. Mithiang Paul a fapa te cu Timote cu a rianṭuantu pa te cu tlangval no te si. Cuka zawn ah mah le mah i zumnak khi a der. Khi tikah a sapa nih a theih. Khi tikah zei na tuah? Rualnak a ṭhen, ca a kuat, tha a pek. Mah lio ah cakuat khi a biapi tuk. Zeitindah ca a kuat? Zeitindah tha a pek timi te khi yuyu te si. Timoteo a ti. Na cungah kut kan chuan lio ah na sinah rungṭummi Thlarau Thiang khi na philh lai lo ti si. Na khi zei na si? Na khi zei na si? Sacrament a si. Chechel ah dangdang thazaang kan i pek tawn cu mu. A si ve ko lai. Cu belte cu mithiang Paul nih biatak te ah Khrih ralkap raldohnak ah a thapeknak cu a si. Sacrament kha philh hlah, kutchuan lio ah hmuhmi Thlarau Thiang kha i theih ṭhan ti a si. Hnu ahcun Timote cu ka rian ka rian ṭuanpi hawi lakah a thiam bik a ti. Ka ruat ning hi a rak thei bik, a thiam bik a ti ṭhan. A ruang Mah cakuat hnu in si. Mah hlan ah thiam lo. Ṭih. Hi cakuat hnu lawng ah ka ruahnak a ka theithiam bikmi ka rianṭuanṭi hawipa ti si. Ti na chim ka duh. Din sacrament kan ti sunglawi ngai in bupi nih a cohlan. Sacrament ti cu Bible in khi khi sa kan thah tikah maw vok maw ar maw saṭil pakhat khat ko si. Kan thah tikah a thlum al cemmi pawl khi si. Khi hna pawl khi Bible in bupi nih a lak. A lak i a fale a simi thlarau fa pawl khi a kan pek khi si.